ol a sɛnsitiv mitin. Una sidɔm, una diskɔs ɛn tɔk abawt ɛvritin wetin de apin. Samura Kamara, aks unasɛf dis kwɛstyɔn. Dis fɔs mitin we una ol, na wetin wi yɛri yɛstade. A kam ɛn mek wan ɔdio. A tɔk, a tɛl di pipul dɛn sɔm ɔf di tin dɛn we apin pan da mitin de. Rayt? A no fɔ se di pati lidaship dɔn gri se dɛn de go mit di American ambassador. Bɔt a kam ɛn bring am awt? Nɔ. Bɔt Shino gɛt maynd fɔ kɔl Adebayor fɔ lɛ i kam awt ɛn bring da infɔmeshɔn de awt. Wetin na di rizin? Fɔ lɛ Maada Bio go luk fɔ anɔda stratɛji fɔ ple. Fɔ lɛ Maada Bio go no fɔ se yɛs, there is cordiality within the APC leadership with the American ambassador. Naw chɛk, ivin we yu go to di American ambassador, jɔs bikɔs ɔf dɛn no, dɛn bring am awt to di pɔblik. Adebayor kam awt ɛn tɔk am. Ɔl dɛn tin ya so, dɛn de du am fɔ lɛ Maada Bio go fɛn a plan B. Ɔl dɛn tin ya so dɛn de du na fɔ lɛ Maada Bio go gɛt a plan B. Naw, as a de tɔk to una, dɛn dɔn gi Maada Bio an advays ɔf usay Maada Bio fɔ go. Whilst una de go na di wɛst, dɛn dɔn gi Maada Bio naw usay Maada Bio in fɔ go if i fɔ ritain pawa. Bɔt a go kam da say de. So Samura Kamara, fɔ lɛ yu lɔk di ple, we wi win di ilɛkshɔn, yu kin opin di ple pan ɛvribɔdi, bɔt nɔto ɛvri infɔmeshɔn fɔ kam awt to di pɔblik. If di APC lidaship dɔn gri se, oke, gayman nɔ gri fɔ sayn, lɛ wi go to di American ambassador. Ebo, di American ambassador nɔ de pat ɔf di tripartite committee. So una want naw mek ɛvribɔdi kam no naw ɔ fil se, oke, di American ambassador de fɛt fɔ di APC. It is wrong. Da infɔmeshɔn na a very sensitive information. Nɔto infɔmeshɔn fɔ kam to di pɔblik. Bɔt dis Chernor ɛn dis Minkailu we una dɔn yuz fɔ de gi infɔmeshɔn dɛn, dɛn de ɔlwez de kriet a rum fɔ lɛ Maada Bio gɛt a plan B. Rayt? So Samura Kamara, yu gɛt fɔ go bak na da rum usay yu bin de trade. Yu gɛt fɔ go bak na da ple we yu bin dɔn lɔk trade. If yu disayd fɔ opin di ple, yu go gɛt yusɛf fɔ blem tumara. A de tɛl yu dis wit opin at. A de tɛl yu dis, if yu disayd fɔ de ɛnkɔrej Minkailu ɛn Chernor pan dɛn sɛnsitiv mitin dɛn de egen, yu go gɛt yusɛf fɔ blem tumara. A swɛ to mi Gɔd, ɛni plan of the West or any plan of the international community towards Maada Bio, Maada Bio de no. Rayt? So a wan lɛ yu no dis, a wan lɛ yu ɔndastand dis. Dis infɔmeshɔn we kam awt, nɔto infɔmeshɔn we sɔpoz fɔ kam awt. Rayt? Bɔt dis go bi a lɛsin to yu. Mi sɛkɔn mɛsej tide, i de go to di American ambassador, di European Union, ɛn di British High Commissioner. Ɛn Samura Kamara, yusɛf, yu de pat ɔf dis mɛsej. Naw, wi ɔl dɔn gɛt naw di rizin naw fɔ se Minkailu Mansaray de fɛt fɔ Maada Bio. Wi ɔl si in stetmɛnt we i mek, se lɛ wi tink ɔf 2026, na in wi go gɛt ilɛkshɔn, nɔto 2028. Rayt? Wi ɔl yɛri Sidiyeh Atunis in stetmɛnt we i mek na wi yad. I se lɛ wi tink abawt 2028. Dis 2023 ilɛkshɔn dɔn dɔn. It is sealed and dusted. Lɛ wi tink ɔf 2028. Ɛn dɛn pipul dɛn ya so we tɔk so, dɛn gɛt a very sensitive positions dɛn. Wan na di chiaman, tu na di PRO. Rayt? As a de tɔk to una fellow Sierra Leoneans, we Samura Kamara ol a mitin de bifo yɛstade wit di tripartite committee, rayt? Wetin a min, Richard Konteh ɛn di wan dɛn we i de fɛt wit, wit Chernor, Sidiyeh Atunis, Minkailu, dɛn ɔl de na os to Samura Kamara we dɛn ol a mitin, dɛn tɔk very sensitively, ɛn Kaifala Marah dɛn ɛksplen abawt di tin dɛn we de pan apin, abawt di progrɛs we di pipul ɔf Sierra Leone de pan gɛt. As soon as dɛn kɔmɔt de, Minkailu Mansaray sɛn mɛsej. I nɔ ivin kɔl. Dis man sɛn mɛsej to Maada Bio. If a de lay pan Minkailu Mansaray, lɛ mi yay go opin na hellfire wit am. Dis man tɛl Maada Bio openly fɔ se, akɔdin to di mitin we i ol wit Kaifala Marah, wetin Kaifala Marah tɛl dɛn, wetin dɛn tɔk, i nɔ fil se dɛn go ebul fɔ protɛkt Maada Bio pan dis tripartite. If Maada Bio alaw mek dis tripartite ɛnd, dɛn kam wit di rɛkɔmɛndeshɔn, Maada Bio, dɛn ɔl dɔn dɔn. So Maada Bio fɔ kam awt ɛn tɔk to di Russia gɔvmɛnt, mek dɛn kam na Sierra Leone. Maada Bio se i dɔn tray. Akɔdin to in riplay, Maada Bio kɔl am stret. I tɛl am fɔ se i dɔn tray. Bɔt Russia nɔ gri fɔ sho am kɔnsan. Naw, di las advays we i gi to Maada Bio, fɔ lɛ Maada Bio tɛl di Russian prɛsidɛnt, we go mek i rɔn fɔ kam na Sierra Leone. Lɛ i tɛl am fɔ se i want fɔ gi am a military base na Sierra Leone. Fellow Sierra Leoneans, dis na di advays we Minkailu Mansaray gi to Maada Bio. Fɔ lɛ Maada Bio gi Russia gɔvmɛnt a military base na Sierra Leone. I se Russia, dɛn go rɔn fɔ kam. Dis na reliable information a de gi to una. Lɛ una si aw fa dis fɛt we dɛn de fɛt dis neshɔn. Bikɔs nɔto Samura Kamara dɛn de fɛt o. Samura Kamara kin disayd fɔ tek in famili dɛn go out of Sierra Leone ɛn stay for the rest of their life. But what about the common Sierra Leoneans dɛm? If Minkailu Mansaray, wi gɛt di West, dɛn de fɛt fɔ wi tide, fɔ gɛt rid ɔf Maada Bio. Una di cockroach we de fɛt fɔ Minkailu Mansaray, se na una chiaman. Una ol motive ɛn fɛt na fɔ lɛ Maada Bio kɔmɔt na pawa. Naw Minkailu de gi Maada Bio dis advays, mek i tɔk to Russia, mek dɛn kam opin a military base na Sierra Leone. Automatically, di West, dɛn go rɔnawe, dɛn go kɔmɔt na Sierra Leone. Dis na di advays we Minkailu Mansaray gi to Maada Bio. As a de tɔk to una, Maada Bio fɔ go na Russia. Rayt? Maada Bio fɔ go na Russia. So a de kɔl on di American ambassador. Lɛ una no dis. Di chiaman ɔf di APC, Minkailu Mansaray, na in gi dis advays to Maada Bio. Di European Union ɛn di British High Commissioner, una fɔ stand up and stand on una fit. If una nɔ fast track dis tin, tumara una go gɛt unasɛf fɔ blem. Una go lɔs anɔda kɔntri. Rayt? Fɔ lɛ Minkailu Mansaray, di chiaman ɔf di main opposition party, de sɛl dis kɔntri to dis extent, lɛ una no se Sierra Leone dɔn dɔn. Di APC dɔn dɔn. Rayt? A nɔ et Minkailu. Ɛvri de, dis gay de ɛkspoz insɛf. Ɛvri de, dis gay de du tin dɛn we de distrɔy dis neshɔn. Ɛvri de, wi de si tin dɛn we dis gay de du, we de distrɔy Sierra Leone. Fɔ lɛ Minkailu Mansaray de gi dis kayn ɔf advays to Maada Bio, se akɔdin to wetin i go yɛri pan da mitin, wetin Kalifa Kamara tɔk, wi nɔ gɛt ɛni op fɔ sho se yɛs, Maada Bio go retain pawa. So di onli advays we a de gi yu, fɔ lɛ yu bring in a military base frɔm Russia fɔ kam na Sierra Leone. Like, seriously? Minkailu Mansaray, yu et APC that much? Yu et Sierra Leone this much? Yu et Samura Kamara that much? Minkailu Mansaray, wetin dis man du to yu? Kam ɛn tɛl wi, lɛ wi ɔl ɛp yu naw fɔ fɛt Samura Kamara. Tɛl wi wetin Samura Kamara du to Sierra Leone. Wetin i du to dis neshɔn? Wetin i du to dis pati? Lɛ wi ɔl ɛp yu fɔ fɛt Samura Kamara. Lɛ wi gɛt am off the scene. Bɔt ɔp to tide, yu nɔ gri fɔ gi wi rizin. Di onli rizin we yu gi, i se yu nɔ gri fɔ apruv a dɔkyumɛnt fɔ lɛ yu gɛt a kɔntrakt na Sierra Leone. So di British High Commissioner, di European Union, ɛn di American ambassador, dis na di nyuz dis we dɔn kɔmɔt naw. Di nɛks plan ɔf Maada Bio. We so una de yɛri, wi nɔ no Maada Bio in plan, wi nɔ no Maada Bio in plan. Dɛn de gi Maada Bio a nyu plan, strategy dɛn fɔ fɛt ɛvri de. Ɔl dɛn tin ya so de apin bikɔs ɛnitin we apin, una de mek am known to Chernor, una de mek am known to Minkailu. Dɛn gay ya so de leak out information dɛn frɔm di pati ɛvri de. Samura Kamara, stand as a man, lɛk aw yu dɔn bigin de stand fɔ lɔk sɔtin ple. Naw una wach Mohamed Konneh, i se di rizɔlt we i dɔn gi, na da rizɔlt na in bin risiv. I risiv am digital. So naw, di prɛs sɛkritri na di tripartite committee dɔn mek am klia fɔ se, lɛ i rayt am in a black and white. Lɛ i gi dɛn fɔ se na da rizɔlt we i gi, na in i bin risiv. Ivin Mohamed Konneh nɔ ivin no di rizɔlt we i anawns. Naw i se wetin i dɔn gi so na in i risiv. Yɛ? Fellow Sierra Leoneans, dɛn gay ya so de du ɛvritin pɔsibul fɔ distrɔy dis kɔmiti, fɔ distrɔy di progrɛs ɔf dis kɔmiti. Bɔt na lay una lay. Minkailu Mansaray, a want yu bi kiaful. Mi, wi go bigin ɔnt yu na Sierra Leone. Rayt? Kɔl Maada Bio lɛ i gi 100 battalion, lɛ i go de waka wit am. Bɔt wi go bigin ɔnt yu naw na Sierra Leone, yu ɛn Chernor. Ɔl dis gem we una de ple, wi bin de fil se na jok una bin de jok, ɔ na pɔlitiks una bin de ple. Nɔto so dat una nɔ lɛk Sierra Leone. Naw, fɔ lɛ una kam kriet, lɛ mi mek wan tin klia to una. America ɛn Russia, dɛn nɔ de ɛva fɛt na dɛn yon kɔntri dɛn. Dɛn de luk fɔ anɔda kɔntri fɔ go fɛt. Ɛn dɛn nɔ go ɛva ritrit. Rayt? Dɛn go ɔlwez gri fɔ fɛt dɛnsɛf na ɔda kɔntri bikɔs i nɔ go afɛkt dɛn. Oke? Bikɔs i nɔ go afɛkt dɛn. Bɔt wi go bigin naw fɔ luk fɔ yu pɛtrol steshɔn dɛn, yu Minkailu Mansaray. Wi go bigin fɔ luk fɔ yu pɛtrol steshɔn dɛn naw. Wi nid di adrɛs ɔf ɛvri pɛtrol steshɔn we Minkailu Mansaray gɛt na Sierra Leone. Wi go stat de. Ɛnitin yu want naw mek di wɔk kam na Salon, wi go du am. Rayt? So fellow Sierra Leoneans, a want lɛ una no se dis na di advays dis we Minkailu Mansaray gi to Maada Bio. Naw, Maada Bio fɔ go na Russia, fɔ go gi dis ɔfa to di Russian gɔvmɛnt, fɔ mek dɛn kam opin di militri bes na Sierra Leone. Dɛn se na dat go mek di American ɛn di West dɛn pul an pan Salon biznɛs. Bɔt una go ansa wɛn dɛn dɔn kɔl una. Rayt? So pliz, Samura Kamara, it's about time fɔ dɛn lɔk di ple bak. Oke? If nɔt, infɔmeshɔn we nɔ fɔ kam awt, dɛn go bigin de kam awt to di pɔblik, we yusɛf go rigrɛt. A word for a wise is quite sufficient. Dis na mi mɛsej.